dibimbing orang kampung dipatenggalkan. Bupati dan hadirin yang berbahagia, kita jemput pawai budaya yang pertama, yakni suku Melayu Tonga. Adapun suku Tonga dikepalai oleh seorang penghulu dengan gelar Datuk Tumenggung atau Datuk Ngombo dan dibantu oleh dua mama dengan sebutan Monti dan Dubalang. Monti dengan gelar Datuk Laksamana dan Dubalang bergelar Datuk Panglima Garang. Suku Tonga memiliki tonga atau lambang kebesaran, yaitu bendera berwarna kuning. Kalau dalam adat disebut dokek jolong basuo tinggi nampak jauh. Karena menurut adat bahwa penghulu suku Tonga godang di darat, bahasa adatnya godang di kampung. Tentunya diikuti oleh tuwo sajoa, tanganai laki-laki dan perempuan serta kelengkapan adat yaitu cano, jotepak, keris, pedang, dulang, bintang, labu kaco, anak pancang, pembawa payung suku. Untuk urutan selanjutnya suku Domo. Kita jemput suku Domo. Adapun suku Domo dikepalai oleh seorang penghulu dengan gelar Datuk Bandaro Rajo, dibantu oleh dua orang mama, niniak mama dengan sebutan Monti dan Dubalang, serta dua orang Kosiak Putia Ayu Jonia bergelar imam dan khotib. Suku Domo memiliki tonggau lambang kebesaran, yaitu bendera berwarna putih. Dalam adatnya disebut tahan sosa, karena menurut adat yang dipakai penghulu suku Domo adalah yang godang. Di adat bahasa adatnya adalah Kombui Undang Kunjung Kisoko, dan diikuti oleh tuwo sajowa, tangganai laki-laki dan perempuan serta kelengkapan adat yaitu cano, jotepak, dulang, bintang, labu kaco, anak pacang, dan pembawa payung suku. Kita jemput selanjutnya suku Melayu. Adapun suku Melayu dikepalai oleh seorang penghulu dengan gelar Datuk Baji Malawan atau Bandaro Hitam dan dibantu oleh dua orang mama dengan sebutan Monti dan Dubalang serta satu orang Kosiak Putih Ayu Joni atau alim ulama. Monti dengan gelar Datuk Tengganu dan Dubalang bergelar Datuk Panglima Bano Kosiak Putih Ayu Joni bergelar Ongku Kali. Suku Melayu memiliki tonga atau lambang kebesaran, yaitu bendera berwarna hitam. Kalau dalam adat disebut tahan popo, orang kuat tetap pendirian. Karena menurut adat bahwa penghulu suku Melayu godang diantau-rantau atau menguasai sungai, maka disebut godang diantau dan diikuti oleh tuwo sajoa, tanganai laki-laki dan perempuan serta kelengkapan adat yaitu carano, jotepak, dulang, bintang, labu kaco, anak pancar, pembawa payung suku. Selanjutnya kita jemput suku Patopang. Adapun suku Patopang dikepalai oleh seorang penghulu dengan gelar Datuk Sinyato dan dibantu oleh dua orang mama dengan sebutan Monti dan Dubalang serta satu orang Kosiak Putih Ayu Joni. Monti dengan gelar Datuk Bandaro Mododam, Dubalang bergelar Datuk Bungo Jalo serta Kosiak Putih Ayu Joni bergelar Bilal. Suku Patopang memiliki warna kebesaran merah jambu atau pink sebagai pakaian ciri khas, karena menurut adat bahwa penghulu suku Patopang merupakan sebagai suluh bendang dalam nagori, atau menurut bahasa nasionalnya adalah intelijen dari hal-hal yang terjadi pertentangan adat istiadat yang berada di kampung. Diikuti oleh tuwo sejawa, tengganai laki-laki, perempuan serta kelengkapan adat yaitu cano, jotepak, dulang, bintang, labu kaco, anak pancar, pembawa payung suku. Kita jemput suku Pilihan. Adapun suku
dikepalai oleh seorang penghulu dengan gelar Datuk Bandaro Sultan dan dibantu oleh 2 orang mamak dengan sebutan Monty dan Dubalang. Monty dengan gelar Datuk Jolelo dan Dubalang bergelar Datuk Panglima Putiah. Suku Piliang memiliki warna kebesaran merah hati sebagai pakaian ciri khas karena menurut adat nan di kampung semenjak dari dahulu bahwa penghulu suku Piliang merupakan sebagai penengok yang jauh, panjopi yang doke, panyudu yang lunak, panakia yang kowe, atau orang kuat, comintoi dalam nagoi. Dari hal-hal yang terjadi bertentangan dengan adat istiadat dalam kampung dan diikuti oleh tuo sajoa, tanganai laki-laki dan perempuan, serta kelengkapan adat yaitu Cano Jotepa, Dulang, Bintang, Labu Kaco, anak pancar, pembawa payung, suku. Dan pawai ini ditutup oleh Kapila dari Kecamatan Singi Hilir. Nan Labu Kaco. Apa dia bawa dalam apa? Oh itu. Itu nan Labu Kaco. Itulah yang tadi ya. Labu Kaco. Pakai apa lah ya? Air mungkin. Yang coba pakai parfum nak. Keluar. Pembasuh kaki pengantin. Tua. Pembasuh kaki pengantin. Oh itu ya. Perlu berang. Mak kau ada apa mau? Iya itu benar mak. Bicara apa? Oh. Terus nak kau nyerengi? Cak merah ya. Dan mana deh? Keramat aja. Ngomong beliang. Pembasuh kaki. Cuman di kakak aja tuh. Pembasuh. Iya pelajaran. Pembasuh kaki pengantin. Masuk kaki kani so. Iya. Tidak bisa deh. Nanti kau kali. Semua orang jadi. Tidak tua dia tinggal di tulang tuangnya. Ini begini asman kiri. Nah iya kata apa bila tu. Empat asman kacang dari kecil. Selon tuang. Iya. Tu iyalah idat. Ano jadi dat? Bagus. Ada lagi. Gimana? Jalan jadi dat tuang si gue. Ande. Nera tua. Dan jadi dat. Gue kasih ke mana? Itu cuma contoh ni. Asman. Tinggal di barisan ni. Tinggal tua. Inilah pensiun Bang Mari. Ngilir, cek itu yang pegawai kapilanya. Jam. Gue yang di Mana? Dia lagi istirahat. Jadi kami ke Tapangan. Buat Tapangan. Kalau tukang kaji dia mau iyon mah. Kamu aja deh. Awak dendeng. Gue motif baju orang. Dat, semua. Tak masuk sini ya. Pastinya main nonton tuh.
wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat PLT Bupati Kuantan Singa, Datuk Panglima Dalam Dr. Andes Haji Suwardiman Ambi AKMM beserta Ibu Haja Yulia Herma Suwardiman SPD. Yang kami hormati unsur anggota Forkopimda Kabupaten Kuantan Singa. Yang kami hormati